ehi sono così piccola perché nessuno mi vede io ho più forza di voi nessuno mi considera io lavoro tutto il giorno mentre voi state senza vedermi alzo pure i sassi oggi capite mo che sta venendo a ca sento dei passi ma chi è non vede nessuno a ca aiuto